Православные христиане отмечают Радоницу у осетин Мэртекуадзан, когда на девятый день после Пасхи верующие продолжают радоваться воскресению Христову. В эту дату особенно важно посетить торжественное богослужение, зажечь свечку, помолиться за упокоение усопших. Осетины уделяют особое внимание своим умершим, почитают их память. Поэтому сегодня в храме Пресвятой Богородицы людей много. Шӕуын сӕ мӕрдтӕм мӕ сын ашы хорз хъуыды кӕны, уыдонӕн дӕр хъусын кӕнын кӕн, уый тыххӕй мӕ мах зонӕм, мӕ уд у ӕнусон. Буары иуылдӕр буар зӕххӕй конд у, мӕ зӕхх масаджы, мӕ уд та у ӕнусон. Ӕмӕ ашы боны адӕм чырыстон адӕм, адӕм кӕсы уырны ӕнусон сӕр. Уыдоны сӕм байдӕнс мӕ сӕ фыдӕлты, сӕ ныййарджытӕ, чи Гоган, нӕ кӕстӕртӕ дӕр вӕййын байдӕ ӕмӕ сын уыдонӕн фехъусын кӕнын бадӕм Чырысти кӕй райгас и мӕушы шинжина, цӕмӕй уыдон дӕр зоной. Название праздника происходит от слова «радость», которое принесло всем воскресение Господне. И поэтому церковь призывает христианам не предаваться скорби из-за смерти близких, а наоборот радоваться их рождению в новую жизнь, жизнь вечную. Ирон адӕм сӕ мардӕн дзурынц афтӕ, мардмӕ дам жуари у, мардӕн кад кӕнынц. Ӕмӕ абон у, ӕвшы бон у, кӕд сӕ мӕрдтӕн сывӕрын байдайынц фынг, ӕмӕ сын сӕ ном рымысын байдайынц, цӕмӕй кӕстӕртӕ ма хъуыды, ма рох кӕной сӕ фыдӕлты нӕмттӕ, сбадын байдайынц, зӕгъчӕн фынг саразын, фӕцин кӕнын байдайынц семӕ. Алчидӕр гӕнӕн и, зӕрджинад ма аразӕм алчидӕр. Для поминовения близких верующие в храме подают записки с их именами, ставят свечи с молитвой об упокоении, приносят крашеные яйца, куличи и другие яства, которые по завершении богослужения освящаются. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, и сущим во гробе живот даровал. В этот день также принято посещать кладбища и навещать могилы родных. Радоница – день, когда вспоминают усопших добрым словом без скорби, а со смирением, чтобы верующие после светлого праздника Пасхи могли разделить с усопшими радость воскресения Христова. Стелла Бязарова, Азамат Кудзиев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.